Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Baston Hitam Channel. Oke, di video kali ini saya mau kasih tips buat kita semua, dan mungkin juga buat anak-anak kita, khususnya yang anak kita masih bayi ataupun umur 1-5 bulan yang sering batuk pilek ya. Dan kita nggak usah bingung, kita nggak usah panik, dan bahkan kita harus selalu ke dokter ataupun kita harus selalu terapi ya. Ini adalah tips buat di rumah untuk kita semua, untuk menjaga kesehatan kita dengan cara terapi uap sendiri di rumah. Bahannya seperti apa? Oke, sebelumnya saya mau ceritakan dulu bahwa sekarang ini musimnya musim pancaroba ya. Seperti kita tahu, musim pancaroba kadang panas, kadang hujan. Seperti video yang saya buat ini sekarang ada di tahun 2022, di bulan Februari, masih hujan panas ya. Dan penyakit yang sering menyerang itu memang pilek, batuk, demam, dan lain-lain. Dan kita sering terjadi seperti itu, enggak cuman anak-anak, bahkan kita yang sudah dewasa, kita orang tua pasti juga kena. Jadi kita harus selalu menjaga kesehatan kita, menjaga pola makan kita, dan menjaga pikiran kita agar tetap selalu positif. Oke, saya akan memberikan ulasan tentang video yang tadi ada di depan itu dengan apa? Oke, ini adalah alat uap yang saya beli di online ya. Ini harganya nggak mahal kok. Ini cuma 20 ribuan ya ke atas lah. Dan variasi sekali juga ya harganya ya. Ada yang bahkan ratusan, bahkan sampai jutaan ya. Dan saya beli yang murah saja. Biar budget saya nggak begitu banyak ya. Memang saya belum bisa beli yang mahal, tapi insya Allah manfaatnya sama saja karena ini nanti menyemburkan uap. Jadi di dalam sini ada air, terus diolah menjadi uap dari alat ini ya. Dan campuran-campuran yang ada di dalam sini, oke, kita buka dulu ya. Itu adalah air panas ya, air panas. Terus di dalam sini bisa dilihat, di dalam sini air panas. Terus ini sudah saya kasih tetesan minyak kayu putih dan irisan-irisan bawang merah. Dan ini bisa dilihat di Google ya, dicari ya, bahwa manfaat tentang campuran minyak kayu putih dan bawang itu bisa meredakan batuk dan pilek. Jadi bisa dicoba teman-teman. Dan alhamdulillah di zaman sekarang tuh banyak sekali alat-alat yang teknologinya keren ya. Ini bisa di convert, apa sih bahasanya, itu dirubah menjadi uap. Jadi lebih mudah untuk kita menghirup seperti itu. Biasanya kalau mau pakai manual ya baskom, terus ini dihirup seperti ini. Biasanya seperti itu ya. Ini nggak usah ribet-ribet. Ini ada alat yang bisa menjadi uap. Oke, ini adalah alatnya. Ini bisa dilihat. Ini portable ya. Ini kita colokkan sini ya, pakai cas. Di sini ada soket buat ngecas ya. Kita masukkan, kita hidup, kita tekan powernya. Kita tunggu saja sampai dia menyemburkan. Kalau nanti macet ya mungkin karena tadi di dalam situ ada bawang ya. Jadi ini alat ini tidak rusak, tapi karena di dalam tadi ada bawang, jadi saat menyedot itu dia terhalang bawang di dalam di situ. Seperti itu. Oke. Seperti ini. Ini bisa juga langsung dihirup seperti ini ya. Itu juga boleh. Tapi kalau memang terlalu banyak bisa jadi over batuk atau gimana lah. Jadi ya dikit-dikit aja lah ya. Dan kalau si kecil kita ini
Ini anak saya lagi tidur seperti ini. Ya jangan kita dekatkan, kasihan. Lebih baik kita agak jauh seperti ini ya. Kurang lebih ya jarak 1 meter, yang penting udara uap ini tuh bisa menyembur ke arah dia. Ini kalau bisa tuh, kalau jangan ada angin ya, jangan hidupkan kipas ataupun AC terlalu kencang. Kita sesuaikan saja anginnya ya, seperti itu. Oke, saya taruh dulu. Oke, jadi itu adalah terapi uap untuk kita semua, untuk yang sudah dewasa ataupun buat anak kita yang masih bayi, untuk meredakan batuk pilek ya. Itu murah sekali ya. Seperti tadi alatnya itu cuman 20 ribuan. Minyak kayu putih mungkin harganya sekitar 10.000 lebih dikit lah. Cuman memakai beberapa tetes saja. Bawang merah cuman pakai 1 bawang merah kita iris-iris saja udah cukup. Seperti itu. Oke, semoga bermanfaat tips ataupun ilmu yang saya berikan ini bisa dicoba di rumah. Oke, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.